Ɛ nɛmɛ ɛ lɛr jiɛth lɔaac rɛy wec kä South Sudan, South Sudan Minister of Water Resource and Irrigation kiɛ kuäär pi̱ni mana wa Peter Gatkuoth Guel ci yiëëdɛ lɔ̱ŋ duɔ̱ɔ̱p lual gua̱a̱th ɛn ca naŋ thi̱n kä Egypt, Cairo ɛn walɛ kɛ cäŋ kä 19 kä pay bäkɛl ruɔ̱n 2022. Naŋ kä jɛ kä Egypt kɛ cäŋ kä bäkɛl kiɛ Friday kɛ thaa 3 kɛ cäŋ däär. Mɛ näkɛ ka̱n lotdɛ ni ŋa̱cɛ gɔaa duŋ ɣöö lat jɛ ɛn ɣöö ɛn juey ɛn näkɛ ɛ juey mi cɔal i̱ high blood pressure kiɛ riɛm. Nɛmɛ cɛ wi̱i̱ naath cɛ yic ɛlɔ̱ŋ kɛ min ci tuɔɔk ɛn walɛ. Jɛn naŋ jɛ kɛ gua̱a̱th mi tɔɔt wa ka̱n lotdɛ bä ka̱n ɛ ŋa̱cɛ gɔaa ɣöö mi ɛ jɛn dee riɛm näk ɛmɔ kiɛ mi dɔ̱diɛn. Duŋni ɣöö ca lat ni jɛ ɣöö te cɛ tuɔɔk inɔnɔ kɛnɛ lotdɛ dan ɛn lat kɛ jɛ ɛ nɛy diaal kä social media kɛnɛ nɛy diaal tëë ti gua̱a̱th dan ɛn jɛn yiëëdɛ thi̱n. Nɛmɛ jiɛth lɔaac mi di̱i̱t kä Nuäärä diaal kɛnɛ rɛy wec kä South Sudan kɛɛliw. Ɛ yiëëdɛ a lɔ̱ŋ kɛ mal, ɛ yiëëdɛ a lɔ̱ŋ kɛ mal. Ɛ jɛn dɛr jiɛth lɔaac ɛn lar kɛ kɔn kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ.